Швыщымта бзита, анбжьагӏвчва тлапӏаква. Хӏнатра йгӏвбахауа хъваджв ыквхӏцӏитӏ. Сгвыгъитӏ зымгӏвагьи ари апщаша атшын швнашхква щтӏых швгвыргъьауа швшапыл. Ауаса аджвырагӏв швнашхаквата йгӏацӏцӏызтынгьи хвырчв хӏва йгӏахӏырзахвахпӏ. Хӏызлагӏалагушгьи швгвы рыцӏа йгӏащтӏнахуа, йпхапхауа ачей йа акофе акӏвызлуштӏ. Са схъатала йгӏасахвпӏта, ачей рахӏа йайхьта йспхьадзитӏ. Ауи агӏвычӏвгӏвыс йызгӏвадара ахъазла швабыж йсабапӏ, йапшым авитаминквала йырчвыпӏ. Йара дунейла чай квпшырата цба щаквгылапӏ. Зымгӏвагьи хӏзыхь йагӏвазу ачей квычӏва, аудзышва, чей шкӏвокӏва, гӏважь, улун йгьи пуэр. Ачай капква 14 къралькӏ рпны йгӏайитӏ. Ауат рсатыр хӏкъраль алапхьадзапӏ. Краснодар край апны йгӏазыркӏкӏитӏ. Сквшыкӏ ауацӏала ауи апш квпшыракӏта тонн 400 аъара гӏаквыргитӏ. Ахӏшӏыпӏаква рпынгьи чай злагӏауыршуаш, агӏвычӏвгӏвыс йызгӏвадара арыбагъьара йацхърагӏауата витаминла йбайу хӏврапшдза щарда гӏайитӏ. Ауат йгьи датша сабапра къомкӏла дшхӏыцагӏвишатӏ Кӏврыщын Хӏамзат. Тӏакӏв рыцӏа паса хӏанйара зыцакӏвшаз Хӏамзат апхъала хӏабадучва йапшым азгӏваква йызларыгӏайъазуз, ахъвшвква злаларцӏуз ахӏвракви ауат рыхьызкви дгӏаквчважватӏ. Йазхъасцӏитӏ ахӏвра хьызква рызбжа ащардагӏв йшзымдырхуа. Швыщымта бзита уахьчӏва телебарала йапшквауа хӏуагӏахъа. Йахьчӏвала Къвбина ашӏнахьа ашӏыпӏаква йагьиква йаъакву хӏврата йгӏайквауа хӏрылачважварныс хӏтахъыпӏ. Ауат йгӏадрысабапуа, йызлайзауа апхъа ауагӏахъа, хӏуагӏахъа йгӏадрысабапуаз, хьагӏакӏ анрымаз агьикваз йшгӏадрысабапуаз ауыс хӏаквчважварныс уахьчӏвала йшвыцагӏвысшуштӏ ауи. Йапхъахауата абар йснапӏыцӏа абар апны ари гьынпӏ. Агьын апхъа йазыркӏкӏуан агьиуанта, щардатагьи йазыркӏкӏуанта, щта апхӏвысква акъральгьи йартуан щта. Аунагӏва апныгьи йгӏанырыжьуанта агьын чарала йдыргӏвун. Хӏврагьи йара зымгӏва йургӏвауа зымгӏва, йахӏхӏвапӏта, жьын ургӏвауа асхъангьи щта чарала йургӏварыквын рыцӏа йагъьпӏ. Амара апны йургӏвауа йгӏвачвитӏта йхчӏитӏ. Сабапта йалу, къватта йацӏугьи хъагьи ауи йагахитӏ. Лагъврала йа чарала йургӏваквауа хӏвразтынгьи жьызтынгьи акъват гӏацӏахитӏ. Ари апш амальла йуырпшшауа ахӏвраква гӏальаматта агъны хъаф-цыфракӏ ангӏаущыхӏалра йузгӏарысабапитӏ. Агъныла йахъазымкӏва агьын хъыхь зщарду, зхъаща хъаллауа ауагӏагьи швабыж йрысабаппӏ. Хӏапхъанчӏвиква амацӏаура агӏангьи къвангьын гӏадрысабапуан. Ауи арызкъы арыхъгӏвын, афгӏвы арыпшдзун. Уадыргӏвана хъашкӏвокӏва. Ари агӏвычӏвгӏвыс, ацӏабырг схӏвапӏта, щарда йгӏадрысабапуата аунагӏва апны йгьсымбатӏ ари. Ауаса хӏа гвлакӏ дхӏыман, Дкъарчан Аминат анлыхьыз, ауи тахӏа дгӏайын ара апны хӏакӏьадаква хӏурам дбзазауата ауаса даъан щта. Ауи пхӏвыс наскӏьахьадзата щта швабыжта ахӏвраквала дъазан. Ауи гӏалыршуанта айхӏара стшпысыхьитӏ хӏва заджвы йхӏвазарквыныз йгӏалыршуанта йлырыжвуан. Са йшгӏасгвынгӏвызла агӏвычӏвгӏвыс йтшпы анихьуа асхъан, значит, йчӏва щта, йчӏва, ну, йа закӏ йфан, агӏвычӏвгӏвыс йтшпы анихьуа асхъан, агӏвычӏвгӏвыс йыз адны ангӏатымцӏра асхъан асахвран, ауи акӏвпӏ дызрагӏапсауа. Ари асахвран гӏанарыцӏситӏ бзита, асахвран гӏанарыцӏситӏта асахвран гӏатнагитӏ. Асахвран ангӏатнагара асхъан йыртынчхитӏ. Ауи щарда-щарда гӏайыраква щарда аъапӏ. Ара хӏанаскӏьарагьи ужвыгьи хӏгӏаквчважвуштӏ ауат агӏайыраква, ауа сахвран гӏазрыцӏсуа, сахвран гӏазрыпӏатӏауата асахвран аджвыквызжьуа. Ауи агӏвычӏвгӏвыс щта даъапӏ жьыжвхьа змагӏбауа, даъапӏ датша закӏы змагӏбауа. Айара агӏвычӏвгӏвыс жьы анифара асхъан акӏвпӏ йсахвран ацӏсра антахъу. Ауи ангӏамцӏсра асхъан ари ахъашкӏвокӏва ауи йацхърагӏауата лхӏвун. Ауи лхӏвуз акӏвпӏ. Са зынгьи йгӏасыршыта, йсчпата са ауатква сгьаламыз йгьи йгьсымчпатӏ, ауаса йызбаз ауи акӏвпӏ са йсхӏвахуа. Кӏврыщын Хӏамзат йшгӏаликӏгӏазла, ахъашкӏвокӏва, урышвла тысячелистник хӏва йазпхьауа, аща гӏашӏарысрагьи, ачӏачӏаква ахӏахъвква гӏалгарагьи йацхърагӏитӏ. Ахӏвра йгӏалхта хъвшв къом аларцӏитӏ. Гвырышвтхьаз абархъаква рпны хӏвра зквшвауа ауагӏа, Ауат йгӏазыркӏкӏуа йхӏара абари ахъашкӏвокӏва акӏвпӏ. Йгӏалскӏгӏара стахъыпӏ Кӏврыщын Хӏамзат ахӏвра пшдзаква рыхьызкви ауат зыхъвауи рырдырра азгӏальаматра йзгӏазыршӏыхаз, ахӏвраква йрыдынхалуаз Псхваб къала институт йынхуз профессоркӏ шйакӏву. Хӏамзат апхьахьа хӏшӏнахьаква рпны рхъвыхраква кӏакӏвйыршауата дйынйатӏ. Гвымлу акыт апны са нбжьагӏвкӏ дсымапӏ, сквш къомкӏ цӏитӏ ауи апны чвахра даъу, угӏасцхърагӏа йхӏватӏ. Сизцан чвахырта хӏаъата щта чва шхӏхвазымцара. Дгӏахъалитӏ йхӏватӏ, апрофессор дгӏахъалитӏ йхӏван, щта са йгьгӏасгвнымгӏвытӏ ауыгьи ззихӏваз. Щта арса спшын жакӏьагьи йыквта къарса хъацӏа наскӏьакӏ днахъалуан щта. Днахӏыцхъагылын, саламгьи гӏахӏайхтӏ, агьин хӏайчважвауа хӏалагатӏ. Ари, йхӏватӏ, дара швгӏаквчӏву, йхӏватӏ, швыдгьылква, йхӏватӏ, дара апны хӏврата йаъу зымгӏва, йхӏватӏ, дара апны хӏвра сабапта йаъу, йхӏватӏ, йгьшвыздырам, йхӏватӏ, ари шва швгӏаквчӏву, йхӏватӏ, арт ахӏвраква рсабапква жвдырзарквныз, йхӏватӏ, хьагӏакӏгьи швымхьырныс ауаштӏ хӏва абауаса йхӏвауата ауыс хӏаквчважватӏ щта. Йара ана Пятигорск фармацевтический институт хӏва закӏ тагылапӏта, ауи апны профессорта дынхун ауи. Ужвы дгьаъахымзапӏ, ауи асхъангьи днаскӏьахьан, сквш 70 дахъысхьата йныбжь ауи акӏвта ауаъа йнадзауата йгӏайхӏыхӏван ауи асхъан щта. Далаган щта аныла адгьыл тшыткӏ гӏайырттӏуа, ащайдзаква гӏацӏихуа, хӏвраква гӏайпуа агьиуамцара ауи апны къомракӏ гӏахӏыхӏвтӏ щта ауыгьи. Ауыгьи йгӏахӏыхӏвквазгьи ауи апынгьи тӏакӏв йгӏалскӏгӏан, джьаргьи сгвы нскӏылкватӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи апхъала хӏабачва ранчва йаъакваз апхӏвыс наскӏьаква щта йырхӏваквуз ахӏвра хабарква, ахӏвраква гӏадрысабапуаз, йшгӏадрысабапуаз загьиквуз схъа йгӏатахаз. Йхъадаз хӏзыгӏахъынхӏвхпӏ. Хӏреспублика ашӏыпӏаква зымгӏва рпны уанымйушта йгьаъам архъа чай. Ауи квпшырала йшаъу уымдыруазтынгьи, афгӏвы апшдзарала зынла йгӏаугвынгӏвуаштӏ. Ахӏвра чвгьата йъафгӏвырчуа ахӏатырла ауи урышвла душица хӏва йахьырцӏатӏ. Ари зымгӏвагьи жвдыритӏ, апхъа ныжьхта ужвы йъагӏадзызгьи ачкӏвынчваква кытзтынгьи, араъа акӏвызтынгьи, йгӏакӏвызлакӏгьи къарчазтынгьи, къабардийзтынгьи, хӏыбызшва абазаква ракӏвызтынгьи, ужвы йагӏба абар ари йкъагӏитӏ. Абар архъа чай азыркӏкӏитӏта, арыгьи рауаса чарала йа лагъврала йдырпшшитӏта, агъыкӏ шабгу ари йрыжвитӏ. Ари йрыжвитӏ. Ари датшагьи дыната йалу, арса магӏныта йаму. Агӏвычӏвгӏвыс даъапӏ дщардаз ужвы тагьи тагьама, агваны дымцауата. Ауи щта йгванцара тӏакӏв йынчвхӏахьахра асхъан абари йыжвырквын агваны дащтитӏ. Агваны дащтитӏта дарыласхитӏ ауи. Ауыгьи магӏныта йаму ауи акӏвпӏ. Ари йахъцата йужвырныс йгьауам, йауихӏварыквын агӏвычӏвгӏвыс, урышвла хӏхӏвапӏта, са хӏыбызшвала ауи ахьыз гьсыздырам, кальций гӏалнагитӏ ари. Ауи хӏатырла ари анужвуа асхъан хшы алаучвара атахъыпӏ, йа ашва адукӏалара атахъыпӏ. Ацӏабырг ухӏвушызтын, бзидздзата йбдыритӏ баргьи, Анжела, ари йангӏадыршуа асхъан чай шкӏвокӏвата къалмыкъчайта йырчпитӏ, ауаса йрыжвитӏ. Чай шкӏвокӏва хшы алапӏ, ашва алапӏта, ауи хӏатырла ауаса йужвыргьи зарар дукӏ гьузнахушым. Дгьылхӏа, кӏара йныжвгӏахьама ари апш, йыжвбахьама? Датшата ауи хӏыбызшвала шӏыркӏва хӏва йапхьитӏ. Ашӏыркӏва зыхъвауа йалкӏгӏата йаздзыргӏвырныс йарысабапхуштӏ зща афачыгӏв хӏагӏу. Йшырхӏвауала, щта шӏыркӏва гӏайыра йалайрыквын, ара архъаквагьиква щта, нартыхвагьиква аларцӏыхвагьиква йгӏацӏайрыквын, дына зарар ачпитӏ хӏвагьи хъагьи ауаса апхъалачважватӏ. Йара магӏны ду амапӏ шӏыркӏва. Агӏвычӏвгӏвыс йщапны афачыгӏв нщахырдахара асхъан, ну, урышвла ухӏвушызтын, сахарный диабет гьама, ашӏыркӏва швабыжта йахъвитӏ. Ну, щта апхъазаман хӏа хӏбачва анаъаз асхъан ауи апш згӏва гьаъамызтӏ. Ауи згӏва злыцӏуа айхӏара хъгӏара щарда афара акӏвпӏ. Ауи асхъан щта хӏа хӏбачваква анаъаз асхъан са схъала йгӏасахвхитӏта, хӏаргьи хӏанхвыц-хвыцкваз асхъан хъгӏара ауи апш щарда гьаъамызтӏ. Хъгӏара щарда адкванквагьи гьаъамызтӏ, йгьхӏдымрыфуазтӏ. Йырдыруата гӏацӏцӏуашын ахӏбачва. Вот афачыгӏв ахъгӏараквагьиква ангӏаншаз асхъан абара ауазгӏвагьи ужвы зымгӏвагьи гӏдыритӏ, зымгӏвагьи гӏбитӏ ауазгӏва швабыжта йшщардахаз. Ауи ашӏыркӏва азыркӏкӏуанта, ашӏыркӏва ауи апш згӏва зхьуаз йдрыфуанта йахъвун ауи. Ужвы са йшыздыруалагьи йшызгӏазлагьи сапхьатӏ, ауа ахъвшв, ауа афачыгӏв згӏва зхьуа айхӏара або ашӏрыкӏва йгӏалырхитӏ. Ну, инсулин йухӏвушызтын, ауи ашӏрыкӏва йгӏалырхитӏ. И, ну, щардата гӏацӏцӏуаштӏ ауи йгӏазрыхуа. Ауаса ауи йгӏалырхуа рыцӏа бзита йыхъвитӏ агӏвычӏвгӏвыс. Ауи акӏвымкӏвагьи ауи ашӏрыкӏва апхъа-апхъа йыздрыхитӏ, йазыркӏкӏванта арахвгьи гьдрыфуам. Арахв йандрыфуаз асхъан ахш щардахун арахв, ашӏрыкӏва ауаса йгьдрыфуамта щта. Хӏврахьыз бзидздзала дшхӏыцагӏвашатӏ Кӏврыщан Хӏамзат хӏанйара атшын. Ауат йрыуапӏ мштӏыкв, пустырник, къатгӏан сольыкъв, барбарис, къазмых, облепиха. Бзидздза йгӏадыруа, щардала хӏызшӏашвалауа ахӏвра тшрыгӏвбыгъь, подорожник, зары, кизил, къарамфиль, гвоздика, ужвыгьи хӏвра пшдзахьыз щарда. Ара хӏангӏайуаз асхъан йыжвбатӏ дыната йгӏайдзуз лагвырчӏвымыгъта. Лагвырчӏвымыгъ ауыгьи швабыжта йъазагӏвапӏ, ауи йзымдыруаз аӡәгьи гьаъамзапӏ. Лагвырчӏвымыгъгьи айара цӏабырг ухӏвушызтын, лагвырчӏвымыгъгьи къазмыхгьи, ауа дзыхӏвгьи, ну, абнахӏа рыцӏа паса йауитӏ, ауаса абначӏва ауа йанасра асхъан, ауи асхъан акӏвпӏ ауат йанырзаману. Йапшта дзынхӏа рхӏвитӏ, дзынчӏва рхӏвитӏ, щта ауатгьи ауа йангӏасра асхъан, йапхъахауата ауа йангӏакшара асхъан швабыжта ркъуат щардахитӏ. Ну, урышвла йухӏвушызтын, энергия щардахитӏ. Ауи швабыж ауа алагвырчӏвымыгъ ауыгьи уазсакъхара атахъыпӏ. Йауухӏварыквын, алагвырчӏвымыгъгьи абауа агӏвычӏвгӏвыс хӏатацапахитӏ, акальций ззырхӏвауа ауыгьи гӏайылнагитӏ. Алагвырчӏвымыгъ анужвуагьи усакъта йужвра атахъыпӏ. Хӏвымпӏыла агӏвычӏвгӏвыс йхъащан, зхъаща запыт йхъалуаз щта, ауи ара махъвшӏа аъара йнадзауата ахӏвымпӏыла дына махъвдакӏ гӏахъырсунта дынщтӏалхуаз асхъан йхъа щтахь йацӏайцӏун. Йхъа щтахь йацӏан ахӏвымпӏыла йара мшӏтӏатӏапӏ. Мшӏтӏатӏапӏта щта йгьи щымтадзагьи даныквлара асхъан щта йазычхӏитӏ. Йазычхӏитӏта щта йахъвун, йахъвун, сидрума агӏвычӏвгӏвыс, ужвы йшырхӏвауала, йдаква тӏакӏв йацӏалызтын щта йыхъвда апны, йща таразта йгьныкъвахуамта щта йхъа йнарыхьитӏ. Ауи дныквлырз асхъан мачӏкӏ ащаныкъвара тӏакӏв уацӏнахуата гӏацӏцӏзарын йрыхъвун. Щардагӏвы йыздырхитӏ ахӏбачва, абауаса ахӏвымпӏыла тшыт-тшыт гӏахъырсунта абауаса рунагӏваква рпны йрыман щта. Ари щарда цӏита йынкъвызгатӏ рхӏвунта ауигьи йгькӏадымрышвхуазтӏ, амца йтадрышвхуан, азгӏва йалахӏ амца йгарагӏатӏ рхӏвунта ауаса амцагьи йтадрышвхуан щта. Йзигӏвазигӏву ахӏвра пшдзаква агӏвычӏвгӏвыс йнашх гӏащтӏырхуа йахъазымкӏва йызгӏвадара арыбагъьарагьи швабыж йацхърагӏитӏ. Ауаса хӏыуа дзачӏвызлакӏгьи дсакъхара атахъыпӏ. Бзита узыхьагӏвазам ахӏвра йа ахӏвра пшдза йахъцата йуыдугал йгьауам. Уызгӏвадара арыбагъьара атарала йуыртӏахсырныс закӏгьи гьазхӏвам. Ауи апхъала хӏнатраква рпны швзаба хӏырдырхьаз Нартсана йауа амузыкант шӏа Хъабльахь Рустам Москва йбергьыльу Гнесины рыхьыз зхъу Россия амузыка академия апны йапхьара алйыргатӏ. Апхьаща бзидздза гӏазырбаз Рустам искусство концертного исполнительства ачӏвагӏа гӏацӏгара апны йдахӏвраква рыхъазла диплом къапщ гӏайквнадыргатӏ. Хӏхъа йыладупӏ Рустам, йталант атшауацӏнарыхра апны рахӏагьи дахӏвра щарда йымазларныс йзыхӏтахъпӏ. Йгьи швгӏахӏрайгвитӏ амузыкант йзынарху агӏвыра швапшырныс. сегодня образец того, как можно в жизни быть сильным, как можно быть в жизни вот таким целеустремлённым. Нарцана йыдзхъа Блахь Рустам дхвыцынуа алагатагьи йымбузтынгьи, ауи уахьчӏва амшла дыззынадзахьу йгӏатгара пшдзаква рзычӏвырхъара апны пыразта йшизгӏамылуашыз апшта, йаргьи йцриквагьи щарда рчпатӏ. Йан Стелла Рустам дшӏадзата лара лкъвабыз йгӏатылщтуаз амакъымква йаргьи йгӏатищтхырныс даналага, акъвабыз ауацӏыхрагьи зкъару йамгачвуз, йызчвхӏахьыркӏваз асаби дшзыдзыргӏвуа, аквцӏаква шизалыргауа гвы гӏалтатӏ, йгьи ари анархарала асаби йталант атшауацӏыхра адынхалра джвыквырцӏатӏ. Къвабыз асра йшвхӏвушызтын, сара-сара тшызбжьатӏ. Хӏмелодияква хӏнайгрышква, абаза мелодияква саздзыргӏвуанта записьквала и на слух подбирать счпунта йсасуан. Ауа абаза макъымква или акъвабызчвква рыцӏа зчвква урыздзыргӏвазда, Рустам? Ерыжв Зули, Цӏехъва Зарля, Мустафа Ирина, Курачинов Алибек. Ауа Ерыжв Зули ласща апны уара ушпахъвыцуа, рыцӏа арса йгӏалукӏгӏушта йаъайа? Ерыжв Зули ауи ласщагьи арса чӏвалата, арса гвабызта йаъапӏ. Йгьи мелизм щардагьи алапӏ. Апхъала йшасуаз хӏва уже йгьасхуам. Манера датшахатӏ. Ауа апхъала асща ауи рыцӏа йцӏолазма, йшпаубауа уа? Апхъала асща рыцӏа йцӏолан йгьи гвабызта арса. Ужвыгьи йаситӏ, уже акъвабыз, апхъала йасуаз акъвабызква диатоническан, то есть определённое количество звуков было, а уже къвабызква йцаз ауи хроматическапӏ, то есть полноценно. И это позволяет уасныс в любых тональностях абсолютно. 12 ступеней хӏва, и во всех этих 12 тональностях можно играть. Апхъала ауаса йгьаъамызтӏта. Рустам Ростов музыка училища дахӏврала дгӏалгатӏ, йапшым анкъвакъвра щарда дырлауреатхатӏ. Йъакӏвызлакӏгьи йджьаущуш йталант, йхъацӏара, йтахъыра амч гӏайырбитӏ. Профессиональнота образование ауи къвабыз гьакӏвым, къвабызта ауи чисто для себя. А профессиональнота са баянла сапхьитӏ. Репертуар возможностьквагьи щардапӏ играть, то есть классическая музыкагьи, эстрадная музыка ухӏвушма, вплоть даже современная музыка ухӏвушма, пишут, йыргӏвитӏ баян ахъала. Музыку для баяна с оркестром, музыка даже вплоть до поп-музыкагьи уас йауитӏ. Хъабльахь Рустам Гнесины рхьыз зхъу музыкала Россия академия баяни аккордеони ркафедра дапхьатӏ. Спедагог Вячеслав Анатольевич Семёнов, народный артист России, профессор, композитор. Ауи акӏвпӏ. Рустам, датшагьи гӏаугвалашвахра стахъыз, ауа абазаква ранкъвакъвра асквш ашва, ауи ушалалыз йугвапхама, ауаъа угӏатгараква угӏазсыз? Йсхӏвуш ауи акӏвпӏ. Абаза анкъвакъвра ауи бзидздзата йыздырхитӏ. 2007-2008, мне было тогда лет 12-13, са абаза бызшва бзидздзата йгьзымдыруазтӏта и уарад гьсзымхӏвушызтӏ. Йырхӏватӏ, сангьи сабагьи йырхӏватӏ: уарадгьи, если песню даже не будешь петь, ахъаз уаста хӏапшыпӏ. Акыт сгӏайын Тляча Альбертгьи йыздырхитӏ, дгӏайтӏ, дхӏыздзыргӏвын, ауи йхӏватӏ: в любом случае уже, как бы он ни сыграл хӏва, аполуфинал далалитӏ аконкурс. Ауи было приятно, конечно. Полуфиналгьи Черкесск сангӏай, ауи 2008 год хӏва, Ауаъагьи сасуан, естественно, инструментальната. Ауаъагьи финал салырчтӏ. Уахьчӏвала амузыкант шӏа Хъабльахь Рустам Гнесины рыхьыз зхъу Россия амузыка академия апны йапхьара алйыргатӏ. «Искусство концертного исполнительства» ачӏвагӏа гӏацӏгара апны йдахӏвраква рыхъазла ауи диплом къапщ гӏайквнадыргатӏ. Хъабльахь Рустам хӏапхъахькӏьалагьи адахӏвраква йщардазтӏ. Йбзазара дызлу ауыс пшдза апны йгӏайырбауа йтахъыра амч зынгьи йтамдзарнысла гвыхътӏыла хӏйайхӏвахӏвитӏ. Араса пшдзата хӏнатра лхӏыргапӏ. Анбжьагӏвчва, йшвзыхӏтахъпӏ уахьчӏва швызгӏаталыз амш шӏыц гвыхътӏыла швапылырныс, уыста йлышвхыз шабгу Анчва йгӏашвыдайырхӏвырныс. Бзила, йащтагӏайуа пщашадза.